Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib aegalt natuke progeda. Ma pean selle video hukatuseks piinlikusega tunnistama, et ma unustasin eelmise video lõpus ära selle tähtsa asja, mida me eelmise video alguses just õppisime. See oli see, et oma tööd tuleb alati salvestada, kui midagi valmis saab. Nii et salvestame siis nüüd jälle oma töö ära ja pidage siis alati meeles, et kui te mingi jupi olete ära teinud, et te siis ära salvestate. Muidu te õpite seda väga kurval moel, niimoodi, et kaotate mingi osa oma tööd. Aga minu seekordse video eesmärk on võtta see väike joonis, mille me valmis saime, ja teha seda natuke paindlikumaks. Vaadake, praegu meil on kõik selle ruudustiku parameetrid siia programmi koodi nagu sisse kirjutatud. Meil on sisse kirjutatud siia see, et meil on täpselt 4x4 ruudustik, meil on sisse kirjutatud see, kui suured need ruudud täpselt on. Ja me proovime siis nüüd selles videos teha nii, et need suurused oleksid mugavalt konfigureeritavad. Ja selleks me siis võtame kasutusele uued muutujad. Me kirjutame jälle muutuja deklaratsiooni ette võtmesõna var, nagu variable. Ja võtame siis niisuguse muutuja nagu kõrgus. Anname talle mingisuguse algväärtuse. Ja võtame niisuguse muutuja nagu laius, anname sellele ka mingi algväärtuse. Noh, olgu nad siis meil alguses 4 ja 4. Nii, ja proovime siis nüüd siin selles koodis asendada ära vastavad kohad niimoodi, et see ruudustiku moodustavad jooned arvutatakse siis selle kõrguse ja laiuse parameetri järgi. No, mis meil siin siis on? Meil on siin ruudustiku püstjooned, neid me teeme, no, nii palju, kui on ruudustiku laius, no, plus tegelikult veel üks, meil on 4x4 ruut, me joonistame 5 kriipsu. Seega me peaksime siia siis kirjutama, i läheb nullist kuni laius plus üheni. Ja näete tõepoolest, jälle joonistati see 5 joont ära. Noh, selle i väiksem kui laius plus 1, asemele ma võin tegelikult kirjutada, aga i on väiksem võrdne kui laius. Kuna i on täisarv, ta alustab nullist ja suureneb alati ühe võrra, siis täisarvu puhul see, noh, kas i on väiksem kui laius plus 1 või i on väiksem võrdne kui laius, on täpselt sama asi. Aga äkki niimoodi on natuke parem lugeda, et siis on aru saada, et noh, me läheme i-ga siia täpselt selle laiusini välja, et me siis kasutame i-d nullist kuni 4, 0, 1, 2, 3, 4, saame siis 5 joont. Nii, hästi. See oli siis nende püstjoontega. Ja samamoodi rõhtjoontega me läheme siis i-ga nullist, noh, kuni kõrguseni. Ja paneme siia siis väiksem võrdne kui kõrgus. Nii, nüüd on meil siis jälle see ruudustik ilust ära joonistatud. Ja vaatame, kas see programm töötab nii, kui me tahame. Võtame siit selle slideri ja hakkame ta muutma. Ops! Aga me näeme, et meil ei tule mitte terve ruudustik, vaid ainult osa sellest. Seega me oleme midagi unustanud tegemata. Ja nüüd on see koht, kus ma palun teil selle video kinni panna ja parandada see programm ära niimoodi, et kui ma siin muudan seda laiust ja kõrgust, et siis mul tekiks ikka ilusti laiuskorda kõrgus ruudustik, eks ju? Nii et pange see video siis natukeseks kinni, mõtelge, parandage see programm ära oma Khan Academy projektis ja kui olete valmis saanud, siis pange see video jälle käima. Head püsimist! Ja tere tulemast tagasi. Analüüsime siis, mis meil siin õieti viltu läheb. Kui me suurendame seda laiust ühe võrra, siis me näeme, et tegelikult püstjooned joonistatakse õigesti. Kui me teeme laiuse 5, siis see 6 püstjoon joonistatakse siia ilusti juurde, nii et see osa koodist tegelikult töötab praegu õigesti. Valesti töötab see osa, kus joonistatakse rõhtjooned. Nimelt rõhtjooned joonistatakse liiga lühikesed. Seega rõhtjooni pikkus peab sõltuma sellest, kui lai on ruudustik. See esimene ots joonistatakse õigesse kohta, kus on viga, on nende joonte teises otsas. Nimelt selle joone otsa kaugus vasakust servast ei ole enam õige. Ei ole enam õige, et ta peaks olema fikseeritud 300, kui me siia laiust ühe pärast suurendame, peaks sinna
50 punkti juurde ilmuma. Nii et, et tegelikult selle 300 asemele tuleks siis kirjutada 100 plus, noh, võt siis ruudu külg oli 50, plus siis 50 korda laius. Korda laius. Nii. Ja nüüd me näeme, et kui me laiusega mängime, võt siis see ruudustik käitub ilusti. Ja kui me kõrgusega mängime, noh, siis esialgu meil on seal veel täpselt sama viga, aga nüüd peaks olema juba lihtne aru saada, et selle vea parandus on püstjoonte alumise otsa asukoha paranduses. Ja me kirjutame siis siia samamoodi 100, see on siis see ülemise serva kaugus, kogu platsi ülemisest servast, plus siis 50 korda ruudustiku kõrgus. Nii. Ja nüüd töötab siis see ruudustik mõistlikult nii kõrguse kui laiuse muutmise puhul. Nii, aga teeme seda programmikest veel natuke paindlikumaks. Üks asi, mis veel on praegu fikseeritud, on selle väikese, nende väikeste ruudukeste servavikkus. See on meil siin praegu fikseeritud 50 punktiks. Aga ma tahaks teha niimoodi, et see ruudukeste suurus on ka mugavasti konfigureeritav. Seega ma võtan kasutusele uue muutuja. No, paneme siia reserv. Ja tema algväärtus on siis 50. Ja ma tahan nüüd teha samamoodi, et kui ma seda sliderit liigutan. Oih, vabandust, vale võrdus tekis siia. Nii. Et kui ma seda sliderit siin liigutan, siis muutub see ruudustik niimoodi suuremaks ja väiksemaks. Nii et palun pange nüüd see video jälle korraks kinni ja tehke see muudatus siin ära. Noh, ma arvan, et see, seda muudatust on tegelikult lihtsam teha kui seda eelmist. Nii et pusige natukene, kui saate valmis või tahate siis väikest vihjet, siis pange see video jälle käima. Head nuputamist teile. Ja tere tulemast tagasi. Kui te nüüd vaatate seda programmi koodi, siis konkreetsetest arvudest ongi meil siia tegelikult alles jäänud 100 ja 50. Ja kui te vaatate, siis need 100 tegelikult tähistavad punktide kaugusi vasakust servast ja ülemisest servast. Ja need 50 tegelikult tähistavad kõik nende ruutude suurusi. Noh, näiteks kui me hakkame joonistama püstjooni, siis see 100 plus 55 tähendas nende püstjoonte ülemise otsa kaugust vasakust servast. Nii et esimesel on see siis 100 no, plus 50 korda 0 ja teisel on ta siis 100 plus 50 korda 1, nii et see 50 siin tegelikult on täpselt selle ruuduserva pikkus ja täpselt samamoodi kõikide teiste 50-tega. Nii et tegelikult see parandus peaks olema lihtne. Ma lihtsalt kirjutan kõikide 50-te asemele siia serv. Nii, ja vaatame, kas see läheb tööle ka. Nii. No, ruudustik näeb praegu samasugune välja. Ja kui ma nüüd muudan seda 50, siis näete, ruudustik läheb ilusti suuremaks ja väiksemaks. Aga selle ruudustikuga on üks mure veel. No, näete, see ruudustik läheb meil millegi pärast üle parempoolse ja alumise serva. No, kui me niimoodi teeme. Ja selge ka. Selle pärast, et me praegu oleme siia sisse kirjutanud need sajad, mis määravad ära selle ülemise vasaku nurga tegelikult, millest me siis hakkame kõiki teisi punkti tasukohti lugema. Ja oleks hästi ilus, kui see ruudustik jääks ilusti alati siia platsi keskele. Nii et siis viimane muudatus, mida ma tahaks selles videos läbi teha, on teha niimoodi, et see ruudustik jääks alati neid parameetrid muutes platsi keskele, siis meil on ilus sellega edasi toimetada. No, ma teen teile nii palju ette ära, et ma ütlen, et kasulik on võtta kasutusse kaks muutujat. Paneme siis ühele nimeks ülaserv. Nii. Ja teisele paneme siis näiteks nimeks vasakserv. Noh, ma panen natukene lühemalt ka siis. Siis on pärast natukene vähem kirjutada ja see kood võtab natukene vähem ruumi. Nii, ja siia siis, no, tuleks siis leida mingisugused suurused. Niimoodi,
et kui neid kõrgust laiust serve muuta, siis tegelikult need üla- ja vasakserv võivad ka muutuma hakkama, eks ju. Et kui me liigutame seda serva arvu kuskile poole, näiteks suuremaks, siis peaks see ülemine serv ja ülemine serv liikuma üles poole, vasakserv vasakule poole. Nii et tegelikult see ülaserv ja vasakserv peavad ka sõltuma nendest kõrgustest ja laiustest ja servadest. Ja siis järgmine samm on siis ehk juba lihtsam. Need sajad, mis me enne nägime, olid kaugused platsi ülemisest servast ja vasakust servast. Nii et need siis tuleb asendada ära siis õigete suurustega ülaserv ja vasakserv. Nii et püsiga natukene, pange see video selleks ajaks seisma. Ja kui saate valmis või tahate näha, kuidas mina seda teen, siis pange see video jälle käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Niisuguse ülesande lahendamise juures, kus kõik asjad võivad muutuda, ruudustiku kõrgus ja laius ja ruudukiste seravikkus võivad muutuda, on kasulik mõelda, kas on ka midagi, mis jääb paika. Ja osutub, et tõepoolest selle ruudustiku muutumise korral, mis peaks paika jääma, on selle ruudustiku keskpunkt. Et mida ma tahan, on see, et ruudustiku keskpunkt jääks alati siis punkti, mille kaugus platsi vasakust servast on 200, ülemise servast ka 200, sest kogu platsi suurus oli 400 korda 400. Nii et selle ülemise serva ja vasaku serva arvutuse me teeme selle platsi keskpunkti suhtes, mis on siis 200 korda 200. Ja nüüd, et saada siis kätte see õige ülemine serv, ma mõtlen, kui palju ma siis pean sellest 200 maha lahutama. Minu ruudustiku kõrgus on antud parameetriga korgus. Ma õõtähte ei kirjuta siia, sest paljud programmeerimiskeeled ei luba mul täpitähti kasutada muuta ja nimedas. Ja servapikkus on siis ka ette antud. Ja kaugus keskpunktist kuni tagasi sinna ülemise servani peaks siis olema pool selle kogu ruudustiku kõrgusest punktides. Seega ma kirjutan siis siia miinus kogu ruudustiku kõrgus punktides oleks siis kõrgus korda serv ja jagan selle pooleks. Ja samamoodi vasak serv on siis sellest keskpunktist lugeda maha kogu ruudustiku laiusest pool ja kogu ruudustiku laius on siis laius korda serv jagatud kahega. Nii, nüüd meil on siis olemas ülaserva kaugus ülemisest servast ja vasakuserva kaugus siis kogu platsi vasakust servast. Ja kirjutame siis need suurused siia koodi siis ära. See võiks ka tegelikult lihtne olla. Ma tean, et osad nendest sadadest on tegelikult siis selle ruudustiku kaugus vasakust servast. Ja need konkreetselt on siis joone parameetrid number 1 ja 3, mis väljendavad siis vastavate joonevastuste kaugust vasakust servast. Nii et selle saja asemele ma kirjutan siis vasak serv. Nii, näete, kuna meil see ruudustiku ülemise vasaku nurga asukoht ka muutus, siis praegu näeb see pilt selline vildakas välja, aga loodetavasti, kui me kõik parameetrid ära parandame, siis muutub pilt jälle õigeks. Nii, see oli siis parameeter, mis vastas ülemisele, servo ülemisele kaugusele. See peaks jälle olema vasakuserva parameeter ja see peaks jälle olema ülaserva parameeter. Nii, pilt näeb veel täiesti kohutav välja, aga loodame, et see paraneb. Siia kirjutame jälle vasakuserva. Siia kirjutame jälle ülaserva. Näete, pilt vaikselt paraneb. Siia kirjutame jälle vasakuserva ja siia jälle ülaserva. Ja vala, ruudustik näeb jälle ilus välja. Ja kui ma nüüd muudan seda serva pikkuse parameetrit, siis teeb ruudustik täpselt seda, mida vaja oli. Kui ma muudan kõrgust, nagu ma päris negatiivseks muudan, siis ta muidugi ei näe ilus välja. Aga kui ma muudan kõrgust või laiust, siis on jälle ruudustik ilus. Kommenteerime natukene koodi ka.
kirjutame siia siis ära, et need on, see siin on ruudustiku suurus. Oi. Ja no, teised parameetrid, no ütleme, paneme siia, et see on siis ruudustiku ruudu serv. Nii, ja see on siis ruudustiku servade kaugused platsi servast. Nii, ja kõige tähtsam asi video lõpetuseks, salvestame oma töö jälle ära. Nii, see on siis selleks videoks kõik. Kohtumiseni järgmises videos.